Nkauj Muam Nraug Nus Hmoob cov yuav yug los ua lub neej ntshai rwg tsam xaiv tsis tau lub neej txoj kev ntshaw. Txawm koj twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug tag lawm los koj lub kua muag tseem tau poob, rau qhov uas koj xaiv tsis tau los yug rau koj lub neej txoj kev ntshaw. Muaj ntau zaug koj tau quaj thiab tag kev cia siab, rau qhov uas koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj yuav tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw ntawd. Vim tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw ntawd xaiv tsis tau lub neej los yug rau yim neeg muaj txiag nplua nuj zoo li koj. Yog hais tias koj raug xaiv los ua lawv ib leeg tub nyob rau hauv yim neeg muaj txiag nplua nuj, es koj daim ntawv ho raug kom los rau lawv ib leeg ntxhais nyob rau hauv yim neeg txom nyem, ces koj txoj kev hlub yuav raug faib zoo yam nkaus li ob txoj kev uas ib leeg yuav tau taug ib txoj mus. Tus me kwv ntxawg, yog hais tias muaj ib hnub twg koj muab me ntxhais ntsuag tso tseg zoo raws nraim li koj niam thiab koj txiv nkawd hais, ces ntshe me ntxhais ntsuag yuav tau taug txoj kev uas rov qab tsis tau. Ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, cas yuav txawj mob siab thiab yuav txawj ua kom txoj sia tu mus, vim yog nyiaj tsis tau tej kev sib nco. Muaj tseeb tiag me leej muam, yog hais tias thaum twg muaj ib tug ua yus tus hlub ntej yuj yeev lawm ces txoj pa los yuav tsis tuaj, txoj sia los yuav yaj mus. Tej me ntsuj plig los yuav mus thawj thiab dua tshiab, ces nqaij daim tawv thiab lub me ntsej muag los yuav nyob tau ntshaus li ntshaw. Kom txiv neeb tuaj ntoj neeb nthuav yaig saib los ntshe txiv neeb yuav raws tsis laib. Kom txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav yaig kho los ntshe txiv yaig tes taw yuav tsis co. Txawm li ntawd los txhob quaj mog me leej muam. Yog leej twg raug xaiv los ua lawv ib leeg tub nyob rau hauv yim neeg txom nyem, es nws daim ntawv ho raug kom los rau lawv ib leeg ntxhais nyob rau hauv yim neeg muaj txiag nplua nuj, ces nws txoj kev hlub yuav raug cais tu nrho zoo yam nkaus li tus dej uas ib tug yuav tau ntws mus ib sab roob. Me leej muam, yog hais tias muaj ib hnub twg koj muab me tub ntsuag tso tseg zoo raws nraim li koj niam thiab koj txiv nkawd hais, ces ntshe me tub ntsuag yuav tag nrho txoj kev cia siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj mus ntxiv lawm os. Vim yog me tub ntsuag xaiv tsis tau los yug es nyiaj txiag thiaj li yuav tau txhua txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tus me kwv ntxawg, koj yuav quaj ua tus dab tsi? Cia li so kiag koj lub kua muag tam sim no mus, es tij laug yuav coj koj ya nrog tij laug mus kom siab tshaj li lub ntuj, deb tshaj li daim av. Vim tij laug tsis xav pom ib tug neeg zoo li koj no lub kua muag poob txhua txhua hnub. Tij laug qhia rau koj mus ntxiv hais tias, txawm leej twg los yeej ntshai rwg tsam muaj ib hnub twg yus tau ua qhua tuaj saib thiab tuaj koom yus tus hlub rooj tshoob. Txawm leej twg los yeej tsis xav pom lub sij hawm uas yus tus hlub hnav khaub ncaws tsuag tsuag es ua loo niam tais ntsuab ntej, lawv loo Hmoob qab ua me plaub muag dauv lawv yam tu siab kawg nkaus li. Nws tsa loo hau tuaj saib koj ib muag ua zaum kawg ntawm neb txoj kev hlub. Txawm nws lub ncauj hais tsis tau li cas rau koj, los nws lub siab lub ntsws yuav hais rau koj hais tias, ua ib siab tsis txhob nco txog kuv lawm os mog tus neeg kuv hlub. Cia wb swb txhua txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no es thiaj li zoo cov laus siab. Zaum no ces kuv yuav ncaim koj mus ploj qab ntais zoo yam nkaus li wb tsis tau sib paub dua. Txawm li cas los ces wb mam li txia ua huab ua cua tuaj sib ntsib lawm xwb os mog me leej nus Hmoob. kuv yuav ncav tes noog tuaj ntsiab koj cia. Tiam sis tu siab kawg uas nws tsis zoo li tus dab ntub npau suav es kuv thiaj li pab tsis tau koj. Zaum no ces kuv ua ib siab tu siab nrho lawm hais tias nruab hnub koj yuav ua luag ntej, hmo ntuj luag yuav puag koj pw. Ua ib siab os mog tus neeg kuv hlub, nyaj tsis ntev saum no xwb ces koj yuav tsis nco qab txog kuv lawm os. Ho nyob li ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj txog, tsuas yog koj mus tau lub neej zoo xwb. Txawm kuv yuav nco koj npaum li cas los cia kuv ua tus swb. Yog kuv tsis swb, kuv mam li coj koj nrog kuv mus ua lub neej tsav ntuj nrig kom tsis muaj leej twg yuav caum tau wb os. Me leej muam, txawm lub ntiaj teb no yuav muaj cua daj cua dub loj npaum li cas los kuv tsuas thov kom lub ntiaj teb no tsis txhob ua nag tshauv nag tshiab ib vuag dua ntawm kuv mus. Yog vim li cas tiag es tus neeg kuv hlub thiaj li tsis ua tus duab ntxoov ntxoo rov rau kuv? Yog vim li cas tiag es tus neeg kuv hlub thiaj li ua tus duab tshav ntuj ci rau kuv xwb? Me leej muam, txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los kuv yuav tau ncaim koj mus lawm os mog, vim kuv yog tus swb txhua txhua yam nyob rau tiam no. Zaum no ces kuv tu siab nrho lawm hais tias kuv yuav tsis tau zov ib tug neeg siab coob zoo li koj no lawm os. Yog hais tias luag tsis hlub koj ces koj yuav tau noj mov ntxuag kua muag, ho yog hais tias luag hlub koj ces koj yuav tsis nco qab txog kuv. Txawm li ntawd los puam chawj, vim kuv yog tus neeg nyob deb es kuv thiaj li swb tus neeg nyob ze. Yog muaj ib hnub twg qhia tau, kuv yuav qhia rau koj hais tias koj yog ib tug pos uas chob rawv kuv lub siab lub ntsws, ua rau kuv yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis nyog, zoo tam zoj li tus neeg tuag tsis lwj. Zaum no ces lub siab lub ntsws yuav sib ncaim kev lom zem mus deb zuj zus, vim lub kua muag poob tsis muaj nuj nqis. Txawm yuav haus dej iab los neeg lub siab lub ntsws yeej zoo tsis tau. Txoj kev ntsim siab mam li cia ua rwj ua aws ncus mus ib txhis os me leej muam Hmoob aw. Txij li thaum koj mus yuav txiv yuav poj niam los txog niaj hnub niam no ces kuv nyob ib leeg kho siab khuav xwb. Kuv xav hais tias txawm lub hli